Rosie o, Dr. Kemi Olunloyo, Stella Damokoko, ah, Eniola Badmus o, everybody don come out dey debunk news. Wetin o? My correct correct people dem, una know say yesterday, Gistlover bring tori say Churchill and Rosie marriage don hit the rocks. And even before Gistlover bring that tori, the thing don already dey circulate everywhere, especially Facebook. Since weekend, na wetin dey reign for Facebook. But my correct correct people dem, una know say na when Gistlover put stamp like this, gbam, na im many bloggers dey carry, including my humble self. So see the news here wey Gistlover carry. E say Bobi politician and semi Abuja big boy Churchill and im wife marriage don hit the rocks. Infidelity o, domestic violence o. Say Churchill don turn Rosie to punching bag o. The way Panabita dey take dey beat im motor for mechanic, na so Churchill dey take dey beat Rosie. The same complaint wey Tonto complain that year, wey all manner of allegation dey level am for her head. My correct correct people dem, no be small thing o. Sitile Tonto that year comot do 2 hours YouTube video with evidence. People still dey feel say na Tonto be problem. But you see truth, no matter how truth stay, eh? Truth must surely come out. Debunking don full ground o, e don full ground o. Na dem I gather like this all. I say make we see why dem dey debunk am like this, like, hey, see video wey Eniola Badmus first post so, as she post, I say to, why Churchill themselves dem no come out come debunk? Why be say na people dem dey send? Why can't they come out straight? What is actually shellering? My correct correct people dem, na so momo people o. My correct correct people dem, see, you know why people dey respect Gistlover? Gistlover is not a compromised blogger. Lie lie. You can never pay Gistlover say you see this thing, e be white, no, e be black, turn am to white. Gistlover will not. Gistlover will not. And for this street, we know those bloggers wey dey compromise, wey be say when dem begin to dey bring out news like this, or dem try to give opinion about something wey dey shele, we go know say, ah, this one don collect akpalakpala. We know them, we know them, we know them. Many many times on this street, dem don cast. Dem don cast. So e good, e good make person get integrity. So yeah, my correct correct people dem, many bloggers, you know, don come out. Even investigative journalist Dr. Kemi Olunloyo don come out, you know, come talk her own. And also Stella, Stella too don come out, come talk her own. We will look into that. And even Churchill sef and Rosie, dem don still come out. Hey, wahala, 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 wahala. My correct correct people dem, but wait o, wait o, wait o, wait o. Just wait a minute, wait a minute, abeg. If person talk like me now, hear something now, maybe I'm assuming say I be celebrity, I come hear say my marriage don crash. No be laugh, me and my husband go dey laugh. We go just dey laugh. We go go meet anybody say make e debunk. E may help us debunk the news. We no go even cough because we know say na lie. We go say, kai, omo, we get haters. So these people, dem go wait tire. See, truth, no matter how truth hide, you cannot hide the truth o. Truth na light. Lies na im be darkness. So you can never hide the truth. Even because we, you know why we no go react? Ma tell una, this one na example I just dey give. So we no go react, we no go debunk. You know why? Because the truth cannot be hidden. Those people, dem go wait 5 years, dem go wait 10 years, dem go wait 15 years, dem go wait forever. So why I wan go bother myself? Why I wan go dey bother myself? So I wan go debunk. But my correct correct people dem, people don resurrect from everywhere, dey debunk, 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 debunk. Wetin? Wetin? Okay, make we start from the first person. So Dr. Kemi Olunloyo don come out o, come give her own update. I was the journalist that did, hey, this woman no dey ever go to the point. Now she say she was a journalist that did the extensive interview on Tonto and Churchill on the son welfare and denied visitation, where she violated court orders. Ask me these things, please. In this age of misinformation, People are defamed easily. Meta is taking pages down. All my news is factual. Let's keep it real. People were rushing to my DM this morning saying Churchill and Rosie marriage was on the rocks and marred with domestic violence and side chicks. As a journalist, I went to the source. Incidentally, I interviewed Rosie on her marriage to Churchill and straightened the truth about if she has never seen Tonto in her life. I have not edited many of my interview due to my relocation and rebranding my SM assets. Some clips are on this reel. I asked at Rosie for a live location video this morning, and this was set 1 a.m. hour from her house in Ikoyi, and she was braiding their son hair. I even spotted Adeniola Badmus on the sofa, tucked in to bed, possibly spending the night. I also contacted Rosie family, who I met before my interview at the Banana Island. They said they were all stunned, some getting calls at their jobs, and they should go see the Gistlover story. People, let's stop misinformation, distortion, fake news, and suppress news. Ẹ jọ̀ọ́. You no fit debunk without calling Tonto name. Wetin dey worry this woman? So you no fit debunk without calling Tonto name? Eh? When people begin to dey full for your house like that, Eniola Badmus, you see am for sofa, know say wahala dey. When you see people begin to dey visit people, dey lie down for sofa, dey do this, know say husband and wife don dey get issue. They go go to go settle them. So Eniola Badmus lying on the sofa or Rosie making her son's hair, it doesn't change anything. Nothing. It changes absolutely nothing. It doesn't change nada. It doesn't change nada. After all, Gistlover no talk say she pack comot for house. She no talk. E say that they get problem. Say Churchill dey carry side chicks. E come still talk again say the thing dey bring them problem. So when she talk, she go collect. When she talk, she go collect. So if to say she don pack comot for the house, how she for take dey collect? How she for take dey collect? When woman dey plan say e wan leave marriage, it's not a day something. Sometimes it takes months, it takes weeks, sometimes even take years. Yes now, yes now, it takes. We are not children now, haba mana. Even if she don dey get that plan, you never see two people dey live inside house like strangers. Even if she don dey get that plan, no be say she don move out. She never move out now. She never move out. She never move out. Gistlover never said she has moved out. So all this video wey una dey post, me, I no understand. I'm not understanding, honestly. If you want debunk, debunk. But don't come and say they are in their house. Even if the Gistlover say Rosie don pack comot for Churchill house. The Gistlover say it. Stella too don come out come debunk. Stella, all of them, they started with Linda Ikeji. Ah, that time Stella blow, ooh, they bubble. But you see what? Integrity pays. I'm sure say most of una no go even know her. Nothing for Lagbaja again. Integrity pays o. So she too, she don come. Come post a video of Churchill and Rosie. Come write say, Actress Rosie Meurer and her husband, Mr. Churchill, don deny say dem never scatter. Dem no fit afford to even agree say dem scatter because dem fit dey fear make people no laugh dem. Abi na old video be this? Because my source say Rosie get belle and I no see belle for this video. God abeg o, let your will be done concerning the two, both of them together. Ha ha, see grammar. Rosie herself come post say, "Summer vacay vibes. See you in a bit, baby. Guess my next location." My correct correct people dem. Why all this running kitikiti, running katakata like what a gwan? Why all the running? Why all the debunking? Why, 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 why? Eh? See the video wey Rosie come post here, wey she and her husband dem dey go vacation. Hey, if you see woto woto wey dem give am, They say when they give you one slap, they carry you go next stop. They give you another one, they carry you go another stop. If you like, follow shame, swallow razor blades. My correct, correct people dem, no be small thing o. People go just dey live their life for people. For what? You don live your life for people. If you enter marriage, you wan build your happiness, your castle for another person pain. If the thing no stand now, e no stand, you no go pack your kaya, find your way. You wan dey there dey suffer because of say people go laugh you. If dem laugh you, nko? So Rosie come say, "We are clearly missed, LOL. Ow, you're also adorable." Then she come say, "If you ask me honestly, na who I go ask?" Kai, restlessness, oh my God. Hi, oh, this woman. Oh, how I wish say Churchill bin dey behave well. This woman bin really ready for marriage, oh. You see say all these things, na she just dey run kitikiti. Dey run katakata. Ah, OMG. Churchill is saying nothing. Oh, my gender, my gender, my gender, why? Why no you allow make your husband debunk? Why? Why no you allow it? Oh, she's such a good wife. But Churchill no fit marry now. According to all the things wey we dey hear, na true o. My correct, correct people dem. Make we go see. This one na direct from her comment section. No be small woto woto dey give am o. Ah, wahala, wahala, wahala. First person say, if you suddenly start to do all this posting after reports emerge regarding a crisis, there's truly a crisis, I'm telling you. The second person say, una no post since, so all of a sudden vacation come laugh. It's okay. In everything you do, sha, make sure you are not deceiving yourself. Nigeria, una too get mouth. In everything you do, make sure you are not deceiving yourself. Oh, advice of the year, chai. This one enter gong. In anything you do, make sure you are not deceiving yourself. Kai, because if you dey deceive yourself, omo, e bad o. Ah, this one enter. The third person say, debunking has begun. Una go explain tire. Then the last person say, una go explain tire, yeye dey smell. Uche Maduagu say dey play. Then the second person say, after you see them over posting after reports, just know that there is trouble in paradise. Rosie, you go explain tire, your divorce colleague do pass like this, I tell you. First person here say that marriage must work. You know people started as brother and sister. The second person say the best way to handle this is to not bother at all. You don't need strangers' validation of your happiness though. Toh, na because their happiness no dey na, that's why they are trying to deceive themselves, not us. The last person say, but Eniola Badmus say you dey Ikoyi. Wahala, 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 wahala. Maybe na from Ikoyi na im dem don dey go vacay is a Zion. No be small thing o, my correct, correct people dem. Wahala o, for who dey try to please the public. What shall thou gain if you please the public? Oh, and displease yourself. No be small thing o, my correct, correct people dem. What goes around comes around. I thought I told you. Hey, hey. Yes, so what goes around comes around. Na wetin dey shele, like, these days, karma just dey come early. Ah, ah. Karma no dey, ah, karma. E just dey come early like this. E no dey even waste time again. My correct, correct people dem, no be small thing o. If you listen to Gistlover revelation, or if you read am, Gistlover talk say Churchill family dem dey run up and down, dey beg Rosie. Say abeg, make she no leave the marriage, make dem no count am for Churchill. Make she no leave, make she no leave, make she no leave. Because see, so much is at stake o. If Rosie leave this marriage, number one, they go say everything wey Tonto Dike talk dey true. They go say the yahoo yahoo dey true. They go say the ritual dey true. They go say the biti biti dey true. They go say the side chick, side hen, side turkey dey true. They go say The one wey dem say shishi no dey im pocket, na only when e hit yahoo na e dey make money. All those one, they go carry stamp knack am, bam. So that's why you see say dem no want to. And now na Rosie e come dey use to debunk am. Why him too no dey debunk? Hey Rosie, this your marriage, this your marriage, eh? Hey, no be small thing o. That is, rumor come out, na only wife dey debunk. Husband never open mouth do pim. Okay, she Rosie, shebi na you dem say you wan leave the marriage now. Okay, debunk o, debunk o. I know say now serious begging dey go on. And Rosie, the way wey I see now, she don make up her mind to continue the endurance. Well, it's all good. In life, everybody gets im own life to live. Wetin me I know be say, if all these things na cover up, hey, if na cover up una dey do, make una know say the truth go still come out one day. Na just how the level be be that. The truth must definitely come out. All right, we'll draw curtain here. Una thank you so super much for watching. Una stay beautiful. Una bye.